Rom dal ruk caang 16nak ka van rel lai. Rom dal ruk caang 16. Bawi pakhatkhat sinah na nawl kan ngeih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si. Cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu nawlngeihnak nih a chuahpimi cu Pathian he i remnak kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi hna, nawl kan ngeih lo ruangah kan sunghmi le nawl kan ngeih ruangah kan sunghmi hi khi tahchunh awk tlak a si lo. Ka van nolh rih lai mu. Nawl kan ngeih lo ruangah kan sunghmi le nawl kan ngeih ruangah kan sunghmi hi cu khi tahchunh awk tlak hrimhrim khi a si lo. Tahchunhnak ah Adam nih khan Bawipa nawl kha rak ngai sehlaw zei khi tlah a va sungh hnga tahchunhnak kha thingthei pakhat te bak kha a va sunghmi si ko hnga cu mu. Sinain nawl a ngeih lo tikah cun zeizong vialte a sung dih. Cucaah cun nawl kan ngeih lo ruangah kan sunghmi le nawl kan ngeih ruangah kan sunghmi hi cu tahchunh awk tlak a si lo ee. Mipa a simi Adam kha nawl rak ngai sehlaw zeihmanh a rak sung hnga lo, zeihmanh a rak sung hnga lo. Sihmanhsehlaw nawl a ngeih lo tikah cun zeizong vialte a sung dih. Cucaah tuzing ah Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian sunparnak kan pek khawhnak lam hi a nawl kan ngeihnak lam lawnglawng a si. Bawipa sunparnak kan pek khawhnak lam cu a nawl kan ngeihnak lawnglawng in hin Bawipa hi sunparnak kan pek khawhnak lam cu a si. Cu bantukin Pathian thluachuah kan hmuh khawhnak lam zong hi a nawl kan ngeihnak lawnglawng in a si fawn. Bawipa sinin thluachuah kan hmuh khawhnak zong hi a nawl kan ngeihnak lawnglawng in a si khomi a si. Adam cu nawl a ngeih lo tikah zei ah dah ai cang ti cun sualnak sal ah ai cang. Adam cu nawl a ngeih lo tikah sualnak sal ah ai cang. Pathian nawl a ngeih lo tikah sualnak sal ah ai cang. Cu Adam nawl a ngeih lo ruangah kannih zong hi misual ah kan i cang dih ve. Adam nawl a ngeih lo ruangah kannih nangmah le keimah zong hi misual ah kan i cang dih ve. A ruang misual a sinak kha kan co. A ruang cu misual a sinak kha kan co. Cucaah kannih zong hi sual in hrin kan si. Cucaah David siangpahrang pa nih Salm 51 ah a timi cu sual in hrin ka si, sual cian hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang tiah a tinak kha si. Khi Adam a sualnak kha kan comi kha si mu. Cucaah cun misual kan si, sual in hrin kan si. A ruang cu Adam a sual hlan ah khan cun vawlei ah hin sualnak le thihnak timi hi a rak um lo. Adam a sual hlan ah cun vawlei ah hin sualnak le thihnak timi kha khi a rak um lo. Sinain nawl a ngeih lo tikah cun sualnak le thihnak kha vawlei chungah khan a lut i minung nunnak tiang kha a kan uk. Mu. Cucaah nawl ngeih lonak in kan dihlak in khamhtu kan herh. Khi zoh hmanh u law a mak tuk cu ngakchia hna khi cu lih an chim lo kan ti hi aw. Lih a chim in tor ve. A ngakchia cu lih an chim lo kan ti hna cu mu le an chim a tlawm le a tam tu khi si lai i mei ngakchia tete zong nih hin ti lih hi an chim ko. Cun sualnak tuah hi chimh kan hau bak lo. Sualnak tuah hi chimh kan hau bak lo. Kan chuah ka hin tlawmpal hin cun sualnak tuah hi kan thiam tuk a cawngmi kan lo. Sualnak tuah hi a cawngmi kan lo. E, cu nih cun dawtmi hna Adam sualnak kha kan co timi kha mu mah ruang ah cun sual cia in hrin kan si. Cucaah sualnak tuah hi chimh kan hau bak lo kan thiam dih. Cucaah cun kan dihlak te hin nawlngeih lonak in khamhtu kan herh. Nawlngeih lonak in khamhtu kan herh. A ruang cu Minung hi amah le mah ai khamh kho bak lo. Ahohmanh kan si ah kanmah le kanmah hi kan i khamh kho lo. Minung cu kanmah le kanmah lawng hi dawh kan i hrawk kho ko cu. Ahohmanh kan si kanmah le kanmah kan i khamh kho bak lo. Atu zong phundang ruat hlah u law ti. Satan nih a hmanmi ritnak sin dawh kanmah le kanmah kan i hrawh ko hi mu. A cheu cu kan thluak tiang a tlau. Kan thluak tiang hi a rawk dih. Kan hei rawh tuk ning hi mu. Nizan ah kan naunu pakhat te zong sizung ah hong ka kalpi u ka dam lo a ti le an va chiah ta le a rau deuh sual la ti an ruah le an rak kir tak kar ah khan a rak zaam diam le nizan ah palik nih an rak lak i nizan kha an va lak ṭhan ah khan cun a rak ri tuk cang. Ka hei chim duhmi cu ti minung hi kanmah le kanmah hi kanmah le kanmah tu cu kan i hrawk thiam tuk nain kanmah le kanmah tu cu kan i khamh kho hrimhrim lo. Cucaah cun khamhtu kan herhnak hi a si. Khamhtu kan herhnak hi a si. Cu hnu ah pahnihnak ah nawl kan ngeih lo ruangah Pathian le minung pehtlaihnak cu a cat bak. Kha Adam kha Bawipa he ai kommi, Bawipa he a ṭhu ṭimi, a dir ṭimi, Pathian he hawikomhnak a ngeimi an rak si. Sinain Bawipa nawl an ngeih lo tikah cun Bawipa he an i pehtlaihnak kha a cat bak. I nawl kan ngeih lo tikah hin kan i fian dingmi cu Bawipa he kan i pehtlaihnak hi a cat. Nawl ngeih lonak ruangah Pathian le minung pehtlaihnak cu a cat ti zong a ti khawh si. Nawl ngeih lonak ruangah Pathian le minung pehtlaihnak kha a rawk. Sihmanhsehlaw Pathian nih Johan Thawngṭha dal thum caang 16nak a timi cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunh te kha a pek ti. Cucaah mah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Mu kha nawl ngeih lonak ruangah Pathian le minung pehtlaihnak cu a cat bak mu, a rawk bak. Sihmanhsehlaw Pathian nih vawlei cu a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunh te kha a pek tiah a ti. Cucu Jesuh cu vawlei ah a rak ra i zeidah a tuah ti si ahcun Bawipa Jesuh a mission kan chim hna lai mu. Bawipa Jesuh a mission cu Bawipa Jesuh cu vawlei ah a rak ra i Pathian le minung karlak ah remnak a rak ser. Amen. Pathian le minung karlak remnak rak ser cucu Timote cakuat kha van kau ta usih law. Timote cakuat pathum pahnihnak kha si lai mu. Timote cakuat pahnihnak caang nganak kha ka van rel lai mu. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang nga. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang nga. Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karlak ah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng a si. Ka nolh lai. Timote cakuat pakhatnak dal hnih caang ah Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng hi a si tiah a ti. Le hika zawn ah hin zeidah kan hmu ti si ahcun Jesuh cu vawlei ah a ra i Pathian le minung karlak khan remnak a ser. Pathian le minung pehtlaihnak a cat cangmi kha a pehtonh ṭhan hna. Pathian le minung nawl kan ngeih lo ruangah Pathian le minung pehtlaihnak a cat cangmi kha Bawipa Jesuh nih cun mu a rak peh ṭhan. Bawipa he kan i pehtlaihnak a catmi kha a rak kan pehpiak ṭhan. Mu e minung le Pathian karlak ah khan remnak a rak ser. Cu hnu ah minung le Pathian karlak ah pehtlaihnak a cat cangmi kha a kan peh ṭhan. Mu a kan peh ṭhan. A kan pehtonh ṭhan. Kha minung nih nawl a ngeih lo nak vialte kha nawl ngeih piak dih dingah Jesuh Khrih cu a rak ra. Minung nih nawl kan ngeih khawh lomi vialte kha nawl ngeih piak dih dingah khan Bawipa Jesuh Khrih cu rak ra. Kan tuah khawh lomi tuah piak dingah mu minung nih kan tuah khawh lomi vialte tuah piak dingah khan Bawipa Jesuh Khrih cu rak ra. Rom dal nga cang hlei kua kha van kau hmanh usih. Rom dal nga cang hlei kua mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah mi tampi cu misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngeih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai ti ka van nolh ṭhan lai mu. Rom dal nga cang hlei kua mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah ti cu mu zoh hmanh u law Adam nawl a ngeih lo ruangah khan kan nih zong kha misual a sinak kan co ka ti kha mu. Mi pakhat mipa pakhat nawl ngeih lo ruangah ti mi tampi cu sual i ser an si ti cu bantukin ti mipa pakhat nawl ngeih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai tiah ti kha cucu Rom dal nga cang hlei kua kan van relmi kha si. Cucaah dawtmi hna nawl kan ngeih lomi vialte nawl ngeih piak dih dingah khan Bawipa Jesuh Khrih cu a rak ra i cu Bawipa Jesuh Khrih nih Pa nawl a ngeihnak cu kan khamhnak a maru taktak hi si. Jesuh Khrih nih Pa nawl a ngeihnak cu kan khamhnak a maru taktak hi si. Ka chim duhmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih hin a Pa nawl hi ngai hlah sehlaw nihin ah nangmah le keimah caan khamhnak a um hnga lo. Mu zeitinti Filipi chungah Bawipa Jesuh Khrih cu mu thih tiang a Pa nawl a ngai ti. Mu thih tiang a Pa nawl ngai ti. Kha Bawipa Jesuh Khrih a Pa nawl a ngeihnak kha nihin ah hin kan khamhnak a muru taktak cu si. Ne minung tampi hi a Jesuh Khrih cu ka ca a thi ka ca a tho ṭhan ti cu kan hngalh kan zumh nain ti kan khamhnak a maru taktak hi kan thei lem lo cu. Jesuh Khrih cu ka ca a thi ka ca a tho ṭhan ti lawng khi kan i fiang. A taktak cu kha vialte a nunnak a pekmi kha a pa nawl a ngeih ruangah a si cu. Cucaah tuzing ah nan sinah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih pa nawl ngeihnak cu kan khamhnak a maru taktak hi si. Ka ruat lengmang cu te, oh, Bawipa Jesuh nih vailam tahnak hi rak i thim hlah seh law, a pa nawl ngeih hi rak duh hlah seh law, nihin ni ah hin nangmah le keimah cu khamhtu kan nei hnga lo cu mu. A taktak cun Bawipa Jesuh Khrih nih a pa nawl a ngeihnak cu kan khamhnak a muru taktak a si i a hrampi zong a si. A hrampi zong a si. Nawl kan ngeih lonak ruangah chiatserh kan sinak vialte kha ṭhawlpiak dih dingah Bawipa Jesuh Khrih cu a rak ra. Nawl kan ngeih lonak ruangah Genesis tel thum kha hi rel hmanh u law ti nawl kan ngeih lonak ruangah chiatserh kan sinak vialte kha vialte ka ṭhawlpiak dih dingah Jesuh Khrih cu a rak ra. Cucaah tahchunhnak ka van chim hmanh lai mu. Pasal ka neih hlan si le ka palian te in kum lio kha si cu mu ka nu siang kha nau ngei ding si cu aw le ka palian nih khin zan chiar te khi thlacam a cah tawn. Nau ngan fah aw nau ngan fak lo tein na nu siang hi nau a ngeih khawh nak thla kan cam lai a ti le a timi cu Genesis dal thum ah khan cun vai no kan ngeih lo ruang kha nganfahnak kha kan tuar hrim dingmi chiatserhnak si ti ko si le a timi cu ka palian nih timi cu ah Bawipa Jesuh Khrih nih pei kan chiatserhnak vialte cu a lak dih cang cu amah cu pei chiatser ah ai can cang cu cucaah cun vai nau ngan fak lo te nau ngeih khawh nak hnga ding caan thla kan cam la ti le thla kan cam bak ve le atu khi atu hi a puruk mai mai zarh zarh a puruk na kan ngei cang le panga an ngeih tiang khi ti Bawipa hi a ṭha tuk nau ngan fak lo ti ban panga tiang a ngeih na le kei chim duhmi cu ti nawl kan ngeih lonak ruangah chiatserh kan sinak vialte kha Bawipa Jesuh nih kha vialte ṭhawlpiak dih dingah nawl kan ngeih lonak chiatserh kan sinak vialte ṭhawlpiak dih dingah khan Jesuh Khrih cu a rak ra. Zawtnak, sifahnak, ṭihnak zong kha hlohpiak dih dingah Jesuh Khrih cu a rak ra. Cucaah zoh u law tahchunhnak zawtnak zong Jesuh Khrih min in thla kan cam tikah kan dam cu mu. Ṭihnak zong Jesuh Khrih min ṭihnak chuak kan ti tikah a chuak bak ko cu mu. Kha kei chim duhmi cu kha nawl kan ngeih lonak ruangah chiatserh kan sinak vialte mu hlohpiak dih dingah Jesuh Khrih cu ra zawtnak sifahnak ṭihnak zong hlohpiak dih dingah Jesuh Khrih cu a ra. Jesuh Khrih nawl a ngeihnak ruangah hin dawtmi hna zeizong vialte kan ngei. Damnak zong kan nei. Zei ruangah a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in zeitinti damnak kan hmu. Bawipa Jesuh Khrih nih nawl a ngeihnak ai chitnak thawng in dakaw ni nan damnak le luatnak a hmumi kan si cu. Cucu nawl a ngeihnak ruangah si cu. Rak i chit duh hlah sehlaw, tuknak kha rak i chit duh hlah sehlaw, nangmah le keimah caan damnak a um hnga lo. Cucaah hma a in cu kan sual ruangah a rak si ti. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu tiah a ti. Dawtmi na Pathian nih a kan dawtnak hi a mak taktak khi si. Zoh hmanh u law Bawipa Jesuh Khrih nawl a ngeih ruangah zeizong vialte kan ngei. Damnak, luatnak, teinak siseh Pathian thluachuah vialte kan ngei kho. Bawipa thluachuah vialte kan ngei kho. Bawipa Jesuh Khrih nih Pa nawl a ngeihnak thawng hin thluachuah vialte kan nei kho. Damnak, luatnak, teinak kan ngei kho. Cucaah Khrih chung i ro kan hmuhmi vialte lakah a sunglawimi pakhat cu nawl ngeihnak hi si. Khrih chungah ro kan hmuhmi vialte lakah sunglawi cemmi pakhat cu nawlngeihnak kha a si. Cucaah cun dawtmi hna, Pathian nih hin a nawlngeih dingah dawh an khamhmi na si cu. Kanmah duh paoh nung dingah a kan khamhmi kan si lo cu. Bawipa nih hin a nawlngeih dingah a kan khamhmi kan si timi hi kan i fian cikcek a herh. Bawipa nih a kan khamhmi cu a nawl ngeih dingah a kan khamhmi kan si. A si nih cun dawtmi na zeitindah Bawipa Jesuh nih nawl a ngeih ning cang a si timi le zeitin zeidah a sullam a si timi kha Hebrew ah kan van zoh ta hna lai mu ka van nawh rih lai mu. Zeitindah Bawipa Jesuh nih nawl a ngeih ning cang a si i zeidah a sullam a si timi kha Hebrew kan van zoh ta hna lai i Hebrew dal nga caang sarih in caang riat te kha kan van kau ta hna lai mu. Hebrew dal nga caang sarih in caang riat Hebrew dal nga caang sarih in caang riat vawlei cung a um lio ah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawlngeih kha harnak innak chungin a thiam ti. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawlngeih kha ti zeitinti harnak innak chungin a thiam. Pathian nawlngeih kha harnak innak chungin a thiam tiah ti. Tuak hmanh u law kan Bawipa Jesuh Khrih cu retheihnak le nganfahnak temtuarnak phun kip kha a tuar dih. Kan Bawipa Jesuh cu retheihnak, nganfahnak, temtuarnak phun kip kha a tuar dih. Cu lawng hmanh si loin a pa tangah aa dor. Cucu zei ruang ah dah a rak herh i kannih caah zei thluachuahnak dah a kan phurhmi a si? Zei ruang ah dah Bawipa Jesuh nih a rak temtuar a herh? Zei ruang dah Bawipa Jesuh a nganfah a herh? Zei ruang dah Bawipa Jesuh nih a re theih hi a rak herh? Cucu kannih caah zei thluachuahnak dah a kan phurh? Mah a temtuarmi vialte kha zei ruang ah dah a si i zei ca dah a si i kannih caah zei thluachuahnak dah a kan phurhmi a si? Dawtmi hna, Khrih a temtuar a herhnak cu nawlngeihnak a rak cawn khawh nakhnga ding caah le a pa duhnak a tuah khawh nakhnga ding caah khan a rak si. Temtuar kha rak duh hlah selaw atu ka chim kha si cu Bawipa nawl rak ngai kho hnga lo cu a pa nawl kha rak ngai kho hnga lo cu misual nangmah le keimah caah khamhtu dingah a pa nih a Jesuh Khrih cu khamhtu ding a chiahmi si cu mu ka a pa nawl kha rak ngai hlah sehlaw mu retheihnak fahnak temtuarnak kha mu rak i thim hlah selaw atu ka chim bantuk in nangmah le keimah hi khamhtu kan nei hnga lo. Kha vialte kha zei ruangah dah a rak herh i kannih caah zei thluachuahnak dah a rak si? Cucu dawtmi hna, Khrih a temtuar a herhnak cu nawlngeihnak a rak cawn khawhnak ding caah le a pa duhnak a tuah khawhnak ding caah a rak si. Dawtmi hna, nihin ni ah hin ti aho paoh kan si thlarau lei khin ṭhen kan duh dih. Thlarau lei ṭhen a duh lomi kan um la lo. Thlarau lei ṭhen kan duh ahcun Pathian nawl kan ngeihnak lawnglawng thlarau lei a ṭhang khomi kan si. Bawipa nawl kan ngeihnak lawnglawng in hin thlarau lei an rak ṭhen khawh a si. Cu lo hi lamdang um lo. Lamdang um bak lo. Tahchunhnak zeitluk hmanh in Bible rel law na relmi kha na zulh lo i a nawl na ngeih lo ahcun na ṭhang la lo cu. Tak cu Satan zong nih Bible cu a theih tuk kho cu. A theih tuk caah pei Bawipa Jesuh a tukforh zong khan Bible bak a hman kha. Bible bak lak in a tukforh kha. Cucaah dawtmi hna, Bible hi zeitluk na theih zongah mu Bawipa nawl na ngeih lo cun thlarau le na ṭhang kho bak la lo. Pathian nawlngeihnak nih thlarau ṭhennak kha a chuahpi. Cun zei ruangah dah Bawipa Jesuh hi nawlngeih a rak herh ti si ahcun kan tlangbawi a rak sinak ah khan ti nawlngeihnak kha a rak nawlngeihnak kha a rak cawn a herh, nawl kha a rak ngeih hrimhrim a herh ti kha van chim ka duh. Cucaah dawtmi hna, amah nawl a ngaimi hna caah mu khamhnak kha a kan pek. Cu lawng hmanh si loin Pathian fa na sinak ah dawtmi hna atu lio ai mu zeidah na tonmi le na tuarmi si ka atu ah khan ti nan van ruat men la oh ka zei ruang ah dah Bawipa nih a nawl ngaimi hna cu a khamh hna nan ti men lai cu. Cucu dawtmi hna, Bible nih a zummi paoh cu khamh an si lai ti cu mu. Zumh zong hi nawl ngeih si cu a taktak ahcun. Zumh zong hi nawl ngeih si cu. A cheu cu nawl an ngeih lo caah Bawipa chimmi kha an zum duh bak lo. Cucaah cun kan i fian a herh tukmi cu ti atu ah hin khi khamhnak hi mu ol tuk in kan hmuh. Nan a taktak la ngaingai te cu a olmi zong a lo nain ti a ol zong hi a ol tuk lo ti chim ka duhmi cu si. Kha ka philh kho bak lo. 2019 ah khin si i kan hawipa te nih khin hei vai khamhnak kong chim hna i cu lamkam zong ah ka chim la ti cu aw lamkam zong khoika poh hoi he ni tan na Bawipa Jesuh Khrih cu na ca thi na ca tho ṭhan na zum maw ka ti hna zum an ti cun khamh an si ti cu aw Nain dawtmi hna kan khamhnak a muru taktak kha a chim lio ah khan khua ka ruat ngai khua ka ruat ngai Mah hi amah lila zong hi khamhnak muru hi ai fiang hnga maw ka ti. A caan ah ti olzaang tuk hin kan chim. Olzaang tuk hin kan chim. Nan hin ah hin dawtmi hna kan hngalh dingmi cu kan khamhnak amru taktak cu Jesuh Khrih a nawl ngeihnak hi a hrampi a si timi kha kan theih ding kha a biapi tuk hringhran. Cucaah dawtmi hna tuzing ah hin Pathian fa na sinak an ti zeidah na tonmi le na tuarmi hi a si tahchunhnak ah hremnak si maw tahchunhnak ah tukforhnak si maw zei thil hmanh atu na tonmi hi mu Bawipa nawlngeih na cawn khawh nakhnga ding caah khan si cu mu atu kan tonmi vialte harnak zong va si ko seh tukforhnak zong va si ko seh atu kan tonmi vialte hi Bawipa nawlngeih kan cawn khawh nakhnga ding lawng te a si. Tahchunhnak ah mi remlonak na tong maw cu zong cu mu Bawipa nih keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u timi Bawipa nawl ngeih na cawn khawhnak si cu kha pawl na tonmi zong kha mu kha tahchunhnak ah hremnak na tong maw mu kha Bawipa Jesuh nih mu ṭih hlah u mu vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang ti cu mu Khakha a taktak cu mah bantuk na tonmi zong kha Bawipa a bia mu nawlngeihnak na cawn khawhnak si cu a taktak cu harnak kan tonmi vialte tukforhnak kan tonmi vialte hna hi Bawipa nawlngeih kan cawn khawhnak ca lawng te a rak si dih. Hi kan i fian ahcun dawtmi hna atu na tonmi vialte hi a taktak la ngaingai ti ahcun Bawipa nawlngeih na cawn khawhnak ding caah khan a si. Pathian fa na sinak ah hin mu khi a ṭhangmi le a puitlingmi na sinak hnga ding caah khan a rak si. Cucaah tahchunhnak ah minung hi ka chim cang bantuk khan harnak te hna hi a taktak ahcun ti tu zing ah kan naunu nih hla sak bantuk khan thluachuah a si ti cu mu harnak thluachuah a si ti i harnak nih khan tampi hi khi kan zumhnak a ṭhenter cu mu kan harnak nih khan Bawipa Jesuh a kan neihter tikah cun cucu kan ca thluachuah ti zong si i cucu kan thlarau zong a ṭhenter mu mah caah Nihin ah hin tuzing ah thazaang pek le Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Pathian fa na sinak ah hin a ṭhangmi le a puitlingmi na sinak hnga ding caah atu i na tonmi vialte hi na ṭhennak ding caah le thlarau i a puitlingmi na sinak hnga ding caah lawng te ah khan a si timi kha van chim ka duh. Kha tahchunhnak ah kan nu le nih khin bia an ka ruah tawn cu mu. Thla ka cam bak ah khin kan pa nih hin eh dai ten um ko nangmah thlacam hna cu zeihmanh a chuahpi la lo cu tiah khin a ka ti ti kan unu pakhat nih mu cun anih Khrihfabu ah khan niruk ni thlacam ah khan a va kal tawn rua makha kha an pa nih khan zei tiang dah a ti tiah cu mu ah nangmah niruk ni thla na vei cammi te hna cu rawl voikhat ei hmanh a chuahpi lo a ka ti ti ka lungfak tuk i vai thlacam kal hmanh hi ka huam ti lo a ti mah Khrihfabu thlacam kal hmanh kha ka huam ti lo tiah a ti la ka timi cu a mah bantuk kha a taktak la ngaingai ti cun thachiatnak nei lak ding si lo mu lungdonghnak nei lak ding si lo mah kha taktak cu kha vialte na tonmi kha Bawipa nawl ngeih na cawn khawh nak hnga ding caah ti thlarau lei ah Bawipa nih a puitlingmi le a ṭhangmi siseh ti an duh caah dakaw kha bantuk kha na tonmi si cu thla pei na cam chinchin lai cu mah bantuk na ton ah khan pei thla na cam chinchin lai cu mah tikah cun na va nunnak hmanh hi ai thleng te lai si tiah khin ka rak ti le khuaruahhar si ma cu zong cu ti ka khuaruahhar tukmi cu mah cun hla hi rak sa le lai holh a sakmi hna hi cu a tanpi tuk lo na atu khi nai hrawng khi hla a van i chuah ciamam le a aw hi a ṭha chinchin a hla zong khi Bawipa nih thlua a chuah taktak ma cun atu le bang cu vai an pa zong khi ti thlacam hmanh ah khan a sawm khawh cang biakinn zong ah khin an ra ṭi crusade ka tuah lio zong hi ma cu anmah an pa hrimhrim zong nih hin a tuan ka rak kal lio cu thla khi ai camter ngam lo atu cu thla hna rak i camter la ka timi cu a vai mah lio in na ka chimhmi te kha si ko ve a ka ti mah bantuk ka tonmi zong hi a taktak ahcun thlarau le a puitlingmi le ka ṭhen khawhnak kha ding caah hin mah bantuk kan pa sinin tukforhnak ka rak tonmi si ti atu cu a zei lei kap poah a ṭhangcho ti kha ka van chim duhmi si mu mah caah cun tu atu lio hin zeidah na tonmi si ka thei lo zei bantuk harsatnak le tukforhnak dah na tonmi si ka thei lo na kha vialte kha na ṭhennak ca lawng te an si lungdonghnak ca si lo kha vialte kha na ṭhennak thlarau ah na ṭhennak ca lawng te a si timi kha thazaang pe kan duh hna hi a taktak ahcun mu Tangka kan neih lio i Bawipa kan i pehtlaih dan le tangka kan ngeih lo bak lio i Bawipa kan i pehtlaih dan hmanh ai dang cu. Na, khi, na, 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 na tong bal dak maw? Tangka kan ngeih bak lo ahcun ti zakhat ah zakhat khi Bawipa hi kan i bochan. Na tangka kan van neih cang hnu ahcun khi tangka um ko hei ti sawk khin kan daithlang ngai. Lamah ruang ah hin oh kai fian mi cu ti eh tangka ngeih bu in le ngeih lo bu in ti Bawipa rak pehtlaih hmanh hi ki a rak i dang ko timi te kha van chim ka duh mi cu si. Hi ka US kan phak ka ah hin ti zeihmanh kan nei lo cu aw zeihmanh kan nei lo le telephone bill pek ding hmanh khi a har ngai cu mu. Ma lio thla ka hei cam tuk ning. Mah lio thla ka hei cam tuk ning hi dawtmi na zan thum chung na hi ka dei. Zan thum chung nai ka dei. I Bawipa nih thluachuah a van kan pek hnu ahcun ti a kha bantuk kong hna khan cu zan thum cu ka dei ti lo cu. Tangka ngeih buin Bawipa kan pehtlaihmi le zeihmanh ngeih lo tein Bawipa kan pehtlaihmi man hi a rak i dang tuk le mah bantuk harnak kan rak tonmi zong kha ti thlarau lei ṭhennak bak si chaw mah ca cun tonmi na ni na hin harnak kan tonmi te hna le tuforh kan tonmi te hna hi lungdonghnak ca si lo thlarau lei ah kan puitlin chinchin nak hnga le kan ṭhan chinchin nak hnga kha a rak si timi kha van chim ka duh. Nangmah nunnak zong van in hlat hmanh na ngeih hlan le na ngeih hnu khi Bawipa hi nei ve ṭeh dan khi tampi ai dang khomi si ti kha van chim ka duhmi cu si. Na ngam phun khin kan i la cang le ti. Dawtmi hna, Bawipa nih a kan halmi hi a ol te. Bawipa nih a kan fialmi le Bawipa nih kan sinin a kan halmi hi a ol te. A timi cu tukong thauthau kha Bawipa nih a kan halmi si lo. Bawipa nih a kan halmi te le a kan fialmi te cu a ol te ko, a fawimi te si ko. Ai thleng bal fawn lo. Bawipa nih a kan halmi ai thleng bal lo. A nawl ngeih te kha si ko. Bawipa nih kan sin a kan halmi hi ai thleng bal lo. A olmi te si ko i cucu a nawl ngeih te bak kha si ko. Ai thleng bal lo. A nawl ngeih te kha si ko. Dawtmi hna, Pathian kan zum kan ti a si ahcun ti Bawipa a nawl kan ngeihnak lawnglawng nih hin Pathian cungah zumhnak kan ngeihnak taktak amah khan cu a nawl kan ngeihnak lawnglawng in dawh si cu. Tahchunhnak ah Bawipa hi ka zumh bak ko na ti ahcun ti na zumhnak amah khan ti ko si mu na zumh taktak ko timi a langhnak cu a nawl na ngeihnak lawnglawng in khin na zumhnak amah khan cu si. Na a Bawipa cu ka zumh ko tiah na ti nain ti a nawl na ngeih lo cun na zum lo tinak si cu. Ka atu ah hin tahchunhnak ah keimah nih mu ka service a dih in lottery an van ra u law laksawng pek ding kan neih hna tiah ka van ti hnga cu mu mah ka chimmi bia kha nan zumh ahcun nan ra bak ko lai cu hi service a dih nan ra bak lai i lottery a khoi tuzing na chim hi cu teh laksawng cu na kan pe la lo maw laksawng lakah kan ra nan ti ko lai cu mah nih cun a langhtermi cu aw ka chimmi hi an zumh le pei lakah an rat ko hi timi kha mu khoika ah dah na zumhnak evidence mu na zumhnak cu na zumh taktaknak cu khoika dah ka hmuh khawh ti si ahcun na rak ratmi ah khan a lang cu mu mah bantukin Bawipa na zumhnak amah khan cu a nawl na ngeihnak lawnglawng in khan na zumhnak a langhnak cu si ti kha van chim ka duh ka nolh ṭhan lai Pathian kan zumh na ti ahcun na nawl ngeihnak lawnglawng nih Pathian na zumhnak kha a langhternak amah khan cu a si zoh hmanh u law Biakam Hlun ah ti zumhnak in Abraham cu Bawipa nawl a ngeih tikah thluachuah co bak. A taktak cun a ram, a miphun, a pa innchungkhar bak kha Bawipa nih chuahtak ti ko cu mu. Cun kan hmuhsak laimi ram ah na kal lai ti hi a taktak cu a thei rih lo cu. Kha. Nain Abraham nih cun a kal dingmi khi khoika khua ah dah si la timi a thei cia naisai lo cu. Nan zumhnak nawl ngai bak ko. Zumhnak i kan pa Abraham cu ti Bawipa nawl a rak ngai mu. Zeitindah Bawipa nawl a rak ngei timi te kha ka van chim lai mu. Zumhnak in Abraham cu Bawipa nawl a ngeih tikah cun thluachuah a co. Cu hnuah zeidah Bawipa nawl a ngeih rih timi ka van chim lai mu. A fapa cu raithawinak ding caah khan Bawipa nih a hal tikah khan raithawinak ding caah Bawipa nih a hal tikah khan ti Pathian caah khan siang loin a um bak lo. A pek bak ko cu mu. Ka thah lai a van ti bak ah khan vancungmi nih Abram, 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 na fapa kha fahnak pe hlah an ti bak ko. Mah tluk tiang khan dawh nawl a ngeih cu. A fapa kha Bawipa nih a hal tikah khan siang loin a um lo. Ka chim duhmi cu ti Bawipa bia kha a nunnak ah a fapa nak hmanh biapi deuh in a chiah. A fapa nunnak nak hmanh in Abraham nih cun Bawipa nawl ngeih kha biapi deuh ah a chiah. Nang teh na nunnak ah hin Zei hi dah a biapi bik ah na chiah? Bawipa nawl ngeih hi a biapi bik ah na chia maw? Pathian bia na nunnak a biapi bik ah na chia maw? A pek ngam bak ko. Bawipa nih a fapa cu raithawinak ding caah a hal i a pek ngam bak ko. Sian lo in a um khi siang lo khi a um bak lo. A pek ngam bak. Dawtmi hna a pek ngam bak. Ah, ka ruah te. Bawipa aw hi fawi ten a rak ngai kho ko hi Abraham nih hin. Bawipa nawl hi fawi ten a rak ngai kho ko. Ai harh lo. Ziah a thaizing a pei Bawipa nawl ngaih ding kha ai thawh colh ko kha. Kha. Dawtmi na Abraham cu nangmah le keimah bantuk si ve ko cu. Kha. Bawipa aw kha fawi tein a ngai ko. A fapa cu raithawinak ding ca pek a timh tikah Pathian tu nih khan cu a fapa aiawhtu ahcun ti a dang tu kha a khan piak mu. Khua ka ruat peng. Khua ka ruat. Oh, Abraham nih hin ziah hme Bawipa nawl ngaih hi ai foih tuk. Nang le kei bia Bawipa nawl ngaih hi kan i harh tuk. Cucaah cun daw dawtmi hna zumhnak ah kan pa a si lawng hmanh si loin Abraham cu thluachuah phurtu kan pa bak si. Zeitinti Bawipa nih nangmah thluachuah an pekmi thlua ka chuah hna lai i nangmah chiat an serhmi cu chiat ka serh hna lai ti bak ko. Cucu nawlngeihnak thluachuah a si cu dawtmi hna. Zeitluk in dah nawlngeihnak hi a biapit mu? Kha a si ahcun Luke dal 18 van kau hmanh u sih. Luke thawngṭha dal 18 caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang thum kha ka van rel hmanh lai mu. Hi bia cu Jesuh nih a theih tikah pakhatte na bau kun, na ngeihmi vialte kha va zuar law tangka cu sifakmi kha va ṭhen hna. Cun vancung khua ah chawva na ngei lai, cun ra law ka zul tiah a ti. Sihmanhsehlaw hi bia cu mipa nih khan a theih tikah a ngaih a chia ngaingai, zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si ti. Hika hin ti a rummi pa cu mu Bawipa nih pakhat khat tu a fial tikah khan a ngaihchia ngaingai ti. Le hika hin mirum pa dirhmun ah hin tampi kan um ve. A caan ah cun Bawipa nih pakhat khat tu a kan fial tikah hin kan i lawm lem lo. Tahchunhnak ka lak lai mu. Keimah lila zong ka nun kai hmu tuk mi cu ti. Norway ka rak kal lio ah cawnpiaknak ka nei. Mah i atu ka van relmi mirum pa kong hi ka cawnpiak lo ee. Thil dang kong khi si ka chimmi thawngṭha khi mah cu kan naupa te khi thawngṭha cu a ngai i mah thawngṭha a ngeihmi hmang in khan zeitindah a thinlung mirum tlangval pa kha a va cuang rua. A va cuan tikah khan cawnpiaknak dih in khan siamah mengku a ka ti hawi ka ti le bai ka thinlung ah nihin i na kan cawnpiakmi he pehtlai khin a Bible cu na rel lo na chim lo nak hin ka va ruah chihmi si le mah kong he pehtlai cun thla zong na ka campiak la ka ti cu zeitin ka ti le ah tuni na kan cawnpiak lio bak ah khan mirum tlangval pa bantuk lo nawlngeihnak kong ka cawnpiak hna mah kha nain hi kong hi cu ka chimmi si lo ani ama tein khan a rak ruat ko kha ah nawlngeihnak kong na van chim tikah khan vai keimah le keimah kha mirum tlangval pa bantuk in kei ruat ti le ah atu bak ah hin ka ngeihmi vialte hi mirum tlangval pa bantuk in Bawipa nih mi sifak ṭhenh amah biakinn zongah pek hei si ko seh ti hei ka ti selaw aw nawl ka ngai hnga maw ti hi kei ruat hei ti mirum pa cu a ngai bak lo kho aw hei ka ti aw a ngai bak kei hi ka ngai hnga maw ngai lo tiah kai ruat le kei nih Cun ah ka ngai men ko la ka ti ti so. Bawipa khi a duh tukmi te khi si. Bawipa zong a dawmi te khi si. Mah cun tlangval te aw kum 20 le kum sarih ma si kum 20 le kum kua dak khi si. Ah tu khi engineer lei master kai lio mi si. Fimnak lei zong a cawnnak a sang taktak cangmi khi si. Mah kha ah si cun thla hung ka cam piak te ah nangmah zong cam ve ka hei ti e hei ti. Hotel ah khan ka lawi le ka cam le mah cun Bawipa nih ka duhnak si ti nakin ka chim ngam tuk lo. Dihlak te a pek ahcun zeitindah ani master kai lio mi si cu mu ma cu an khua a kai lo cu khuadang ah a kai cu inn ei hlan cu aw zeitindah mah hi a pek deh cu a sianginn bill ai pek lai ka ti a ruang cu hmaizarh kha sianginn ah khan a kal ṭhan cang ding si a thaizing ah cun zeitin kan cam ko a ka ti le ah hihi cu ka nau nangmah tein bia na khiah ah ṭha men lai ka ti le ah hung ka campiak ko rih zan ah ka farnu he kan ra la a ka ti le e si ahcun rak ra ko u ka ti le an rak ra la hei chim ko ning law hotel ah khan zing tiang lawng khi coffee khi free si zan tlai hnu cu a man pek khi si mah khan ai coffee ka duh pah ka ti le khoi keimah nih kan cawk piak la a ka ti le amah bank card te cu a ka ziah piak le no roi cu coffee an ding tuk cu aw vai cawnpiaknak van si la le atuan ah khan an phan la pahra ain cawnpiaknak si cun pakua si lo pakua le cheu cu an phan cang la pathum pali khi zeidah an rak tuah hmasa nan thei maw coffee an rak thiu hmasa le dabu ah khin coffee chiah dih si le khat bak khan chun in tlak din si ko le ahcun black bak khin an ding rih cini le cawnuk hmanh khi an ṭheh lo mah khan din cio si ko cu mah khan ah coffee an duh ti ka theih le ziah nei cawk ve la long ka ti le um ko siah ka ti kei ṭheu cu ka hnih ka din le ka duh ti lo ka ka si rengreng coffee ka din ah khi mu coffee lo le kum kho ngai la lo ka din ah hin le dihlak ten din hi ka hmang lo ka hnih hrawng ka din le ka chiah cu Siama na ding ti la ma ka ti ka ding ti la ta keimah nih ka din viar la aw ti ka lung chung ei ka din bang simi cu oh a fih hnga lo maw ka ti le coffee cu an duh tuk le ti a rau lo din dih le ka ruat ziah hme a duh ko ahcun tunai kha ei cawk ve hnga lo ka ti mah hnu ka vun i fian ṭhan mi cu aw tangka hman pei rak thiam hi timi kai fiang le Asiah cun siangkai liomi zong cu na va si le zei tangka dah na ngeih hnga ka hei ti. A ruang cu hika thlacamnak tlang ah hi mu siangkai mi tete khi Bawipa nih ti a kan pekmi chung te khin an tlun lei ah khin ka dawt Bawipa sin kan hmuhmi si le Bawipa sin kan hmuhmi cu Bawipa sinah a kir ṭhan ding si. Mah ca cun mah siangkai mi tete hi ka pek hna lo check in ka ṭial piak hna lo ka ti aw ṭial piak hna pe hna hme Bawipa nih a kan pekmi pei si ko cu kanmah ta si ṭung lo a ka ti ve le ti mah hi ka pek tawn hna le kan nau le khi a caan ah cun ti an lungthin khi a thiang ngai le oh siawa ka beng ah zathum lawng bak ka ngeih lio ah na kan pek kan i lawm bak sen hei ti cho le siangkai lomi khi tam an nei bal lo ka hei ti duhnak mu Le keimah zong nih cun ka lung chung in khin oh mi hi pa hi tam ngei la lo le pek hi ai harh lo tuk ko la hi tlawmte ngeih ah hin pek hi ngamh deuh si caw tampi ngeih in pek hi sian lo deuh si caw mah ca cu ka chim peng cu tlawmte na ngeih lio hmanh ah pek nun na pemh lo ahcun tampi na ngeih hnu ah na pe la lo mu tlawmte kan ngeih lio hmanh ah pek nun kan pemh ti lo hnu ahcun tampi kan neih hnu cu kan khiar chin lengmang la la kan pe bak ti la lo mah kha kha tam zong ngei van la lo ka ti kha van chim ta zeizah thla na ngei i van chim ta ka ti a van chim le ting khat na thong hei riat deng bak sa ko e eh ziah zeitindah mah vialte tangka cu na ngeih ka ti i pa ṭam te khin rian ka ṭuan le kei khon ti kei khon kei khon le ma hi hi ka ngeihmi si te ka timi cu ma cu na ngeihmi dihlak ting khat reng lo bak na pek ahcun na nu le pa an thin hang hlah ma ka ti le ah ka nu le ka pa cu an thin hang la lo a ti ah ka lung chung ka ruahmi cu mu a pek bak ah nu le pa nih e kan Khrihfabu nih siama mengkun auh le kan fapa hi a molhter cang le siangkainak pek ding hmanh nei lo in ti bantuk kha an ka ruahter la ti ka phang tuk. Khi ka ton bal cu ka ton bal ruang ka chim hi si. Tahchunhnak ah crusade ka rak tuah le kan pa pakhat khi holh theih lo zong a pom bak lomi amah zong uar bak lomi khi si. A nupi nih thlacam a ka fial mi si. A nupi kha vei camter ko ti a nupi nu nih ra ve ko a ti ruang kha ra mi si le ka va a lu cung ah ka kut ka van chuan cu aw thla kan van cam le holh theih lo ka van holh thluahmah a ka duh lo ka duh lo ti pa bu khan a chim thluahmah a chim thluahmah tikah cun amah kha a holh holh theih lo holh tak an khuaruahhar dih an khua pin siseh an bu nih khin mifit hmuh bak in an hmuh cang cu eh kan khua a molhter ko hin ti mah a tluk a fim mi a molhter ko hin ti hi Laimi cu khati biachim kan hman caah khan kai ralring tuk mah khan a nu le pa cu a va chimh hna tikah khan a nu le pa kha Pathian rak ṭihmi Bawipa nawl ngaimi an rak si tikah khan pate Bawipa nih an fialmi cu tuah colh tuah colh an rak ti leh cu a nu le pa nih khan mak khan a ka nu le ka pa nih cu cu an ka ti ko van ka cam piak ta ko ka tuah ko lai a ka ti ma thla ka cam piak te ah Bawipa duhnak si ko ka ti ma khan ai lawm tuk a pek ah hin tingkhat reng lo bak cu a pek dih cu aw le zeitin thla siang na kai la ka ti zeitin thla bil nei pek la mi na pek dih ahcun ka ti rih keimah hmanh khi a uar hi mi ka lo a hei ka thawh le olzang tukin a Abraham zong cu Bawipa nawl ngai le Bawipa nih a khan piak ko cu Bawipa nih a nawl ngai mi hna cu a khan piak ko hna lai cu Bawipa nih a ka khan piak ko la a ti le a hei ka kal tak ko kei kha hotel ah ka lawi le thla ka cam le mah cun Bawipa nih na Norway tangka an i ṭhenhmi vialte kha rel law kha pa kha hei ṭhen a ka ti. Norway tangka an ka ṭhenhmi cu bawm tete cu zan tlai hnu ahcun ka phoh hna le thong sawng ah an rak ka ṭhenh ve. Pumpak tete nih an ka ṭhenhmi pawl khi ka rel ka rel le dollar sorry Norway Norway thong sawng ah si. Mah ka ka mah pa kha Bawipa nih pe dih a ka ti. Le khan cun ka hmai panh ti lo. A thiamter thulh ka ti. Mah kha a duh le cheu pe selaw cheu ka i chiah selaw si ko mi zeidah va pek dih thulh atu cu keimah tiang a ka ṭhih cang ka ti le atu ka van chimmi ka si ti mah khi mirum pa hna kai lawhter cang Bawipa na nawl ngaih ka duh ti thla cam ṭung i mu Pathian nih pakhat ka tuah van fial ṭung i hmaichiat phun Aze mirum pa bantuk phun pei ka si cang ko lai ka ti le ah Bawipa ka ngaithiam ka pek ko la ka ti chikkhat te khat te tukforhnak ra ko cu mu ka mit nih van hmuh cang cu aw ka van rel te thong som nga bak van si i aw van pek dih timi kha te ke chikkhat te kha ka van i har ka ti lai cu nan ka van tuah te tak ti a cu ai lawm mi keimah ka si ko Bawipa nawl kan ngeih tikah hin ti ai lawm mi cu kanmah bak hi kan rak si kha Mah kha ka pek cu aw tong tong som nga cu ka pek le hei ka tawl si a ka ti a khan taktak ko hi ti hi ka hin dawt mi hna te mirum tlangval pa cu ti hi zungzal hnu hmuh awkah khi zeidah ka tuah lai a ti cu mu ka a timi cu Bawipa Jesuh nih Pakhat te na bau kun a ti. Na ngeihmi vialte kha va zuar law tangka cu sifak kha va ṭhen ahcun vancung khua a chawva na ngei lai cun ra law ka zul tiah a ti. Sihmanhsehlaw hi bia cu mipa nih khan a theih tikah zeitinti ai lawm a ti bak lo. A ngaihchia ngaingai ti. Zeicah mah cu mirum ngaingai a si ti. Nihin ah ti mirum tlangval pa bantuk minung tampi kan um. Khrihfa ka si ai ti ko bu in ti Pathian fa ka si ti ai ti ko bu hin ti mirum tlangval pa bantuk minung tampi kan um. Zungzal nunnak hmuh cu kan duh bak. Kan duh bak. Zungzal nunnak hmuh cu kan duh bak nain Jesuh Khrih nawl ngaih hi cu kan i harh tuk. Zungzal nunnak hmuh cu kan duh tuk nain Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi tuah nawlngeihtu cu kan i harh taktak. Kan i harh taktak. Ka chim kha si. Atu nai ka chim kha si dawtmi hna a thawk ahcun Bawipa Jesuh nawlngeih hi a harmi lo. Mah a van ka ti ka te cu ta ko nawlngeih bak kai harmi lo. Hi ba atu lawng hlah voi tampi Bawipa nih a ka chawnh le ti pakhat khat tu a ka fial tikah khin ti a hram thawk ah a harmi lo tuk. A zeitin me sila ka ti khi kai harhmi khi a tampi sihmanhsehlaw ka van ruah ṭhanmi cu mu Bawipa Jesuh nih a kan halmi le A kan fialmi hi a taktak cu kanmah ṭhathnemnak ca lawng te a rak si. Bawipa nih a kan halmi le a kan fialmi hi a ta ta cu kanmah ṭhathnemnak ca lawng te a rak si. Kha zong kha Bawipa nih a ka fialmi ka van tuah tikah khin ti keimah ca ṭhathnemnak ca khi rak si. Aw, vawlei cung chawva kan thinlung kan bunh lo ding a biapit tuk zia mu. Amah Bawipa ka ngeih cu a za ko lo maw? Bawipa Jesuh pe zeizong vialte hi tling khitkhat in Pa Pathian nih cu a ka pek ko cang cu. Ka herhnak poah pe a ka khan piak ṭhiamṭhiam ko cu timi te hna kha a van ka pemhter cang cu. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa nawl ngeih hi a hramthawk ahcun a harmi a lo nain an hnu ahcun a kan halmi hi kanmah ṭhathnemnak caah le mu kanmah nunnak luatnak ding caah a si timi kan hmuh tikah khin ti Bawipa nawl ngeih hi a fawi deuh ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, hitin ka van chim la mu, nawl ngeihnak lam cu khamhnak hmuhnak lam a si. Zoh hmanh u law hi mirum pa zong hi ti zungzal nunnak hmuh cu duh ko cu. Nam Bawipa Jesuh nih a fialmi a theih te cu a hmai a chia bak. A hmai chia bak. Asi cu hi pa hi khamh si lai ma? Cucaah dawtmi hna, nawlngeihnak lam cu khamhnak lam a si. Nawlngeihnak lam cu hlawhtlinnak lam zong a si. Cucaah thla kan cam tikah hin ti Bawipa thluachuah ka pe ko timi hal lawngte khi khi i ralring cang hna usih. Aw Bawipa hlawhtlinnak ka pe, Bawipa thluachuah ka pe ko ti thlacam kha cu i ralring cang hna usih ti kha Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Ṭha tein van ruat ṭhan usih law zeizong vialte nakin nawlngeihnak tu hi biapi deuh ah chia usih. Bawipa nih kan thluachuah cu ṭuanvo a lak ko lai. Bawipa nih thluachuah lei kha cu amah ta si. Amah lawng nih a kan pek khawhmi si fawn. Mah ca cun Bawipa nih thluachuah lei kha cu ṭuanvo la ko seh. Nang le kei nih kan i tinh bikmi cu zeitindah Bawipa a nawl ka ngeih khawh lai timi tu kha kan i tinhmi si ko seh ti kha tuzing zong a Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Khrihfa kan sinak ah hin dawtmi hna kan ruah dingmi cu mu zeitindah Bawipa nawl ka ngeih khawh lai, zeitindah amah duhning in ti ka um khawh lai, zeitindah Bawipa hi a lawmhter khomi ka si ve lai timi tu kha zeidang nak hmanh khin ti khi kan ruah dingmi khi si. Zeitin ti Bawipa Jesuh nih timi cu ka Pa duhnak a tuahmi lawnglawng kha vancung pennak chung an lut lai ti ko cu. Kha Bawipa Jesuh bak nih mu ka Pa duhnak a tuahmi lawnglawng kha vancung pennak chungah an lut lai ti. Minung tampi nih hin Bible cu kan theih an ti ko lai. Nain theihnak cu tawhfung si lo cu. Nawlngeihnak lawng hi dawh tawhfung si cu. Ka atu ka chim Satan zong nih cun Bible cu a theih ko cu. Bible theih cu tawhfung si lo cu. Atu ah an chim cu te hodah si khi Kawlram i a kan mu tamara si balmi cu aw amah labang khi Bible a rak rel tuk ti dawh si cu. Nan Pathian cu a zum hlei lo cu. Mu Muslim zong Bible a thei i a thei min tor ko cu. Nan Bawipa Jesuh a nawl cu an ngai hlei lo cu. Cucaah cun chim ka duhmi cu nawlngeihnak hi tawhfung si lo. Oh sorry, theihnak cu tawhfung si lo. Bible theih cu tawhfung si lo. Nawlngeih tu kha tawhfung a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Nawlngeih tu kha tawhfung cu si. Tahchunhnak ah ti Pathian ka hngalh kan ti i a nawl kan ngeih ṭung lo ahcun milih chim kan si fawn. Pathian ka hngalh kan ti i Bawipa a nawl kan ngeih ṭung lo cu milih chim kan si fawn. Cun Pathian ka dawt kan ti i a nawl kan ngeih ṭung lo ahcun ti khi zeidah a si? Milih chim kan si ṭhiamṭhiam ko. Pathian ka dawt na ti ahcun ti a nawl na ngeih awk cu si cu. Na dawt ahcun a nawl na ngeih awk si cu. Tahchunhnak te kan dawtmi hna cu an nawl kan ngai cu taktak ahcun tahchunhnak ah te hei chim ko ning law pakhat te bawngbi a puahmi khi hruk hi nuam ngai cu a par dihmi khi si. Mah kha kai hruk lengmang cu kai hruk lengmang le a ṭhing zong khi a ṭhing ngai cang. Makha thawngṭha chim zong hin kai hruk ka dawt nih hin ah mah bawngbi hi cu ka dawt zei kan ti hnga I hruk ti duh hlah a ka ti zong hin a nuam tuk ve ca hruk hi ka ti. Ah mah bong bi hi cu zaangfahnak te i hruk ti duh bak hlah a ka ti. Na duh maw ti cu ka duh bak mah bong bi kha. Nain i hruk ti hlah a ka ti tikah khan ti kai hruk bak ti ve lo. Mu cucu ka duh ko cu. Nain amah ka dawt kha ka dawt ve ruangah khan mu a nawl ka ngeih ve ruang khan ka duh tukmi te kha ani ni tiang ka hruk ti lo. Mu ka kai chim duhmi cu ti Pathian hi ka dawt ka dawt na ti ahcun Pathian kan dawt kan ti ahcun a nawl kan ngeih awk kha si. Na dawt lomi nawl ngeih hi a si kho ma? Si kho hlah dawtmi na na dawt lomi nawl ngeih cu si kho bak lo. Na dawt lomi cu an nawl na ngai bak la lo ruang cu an ngaihchiat zong kha zei ah na rel la lo. An thinhan zong zei ah na rel la lo. Nan na dawtmi cu an ngaihchiat na duh la lo. An ngaihchiatter na duh la lo. An lungfahter na duh la lo. Cucaah cun nei harh tukmi hmanh khi nawl na ngai ko lai cu. Mah ca Pathian ka dawt na ti ahcun mu a nawl na ngeih awk si ti kha van chim ka duh. Johan lei dal 14 27 kha van kau hmanh usih. Johan thawngṭha dal 14 27. Eh sorry, Johan thawngṭha dal 14 23. Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai. Zoh hmanh u, caang 20 le caang li timi cu ti a ka daw lomi paoh nih cu ka bia kha an ngai lo ti. Ka chimmi bia nan theihmi keimah bia a si lo, a ka thlahtu ka pa bia a si tiah ti. Hika hin a timi cu Bawipa nih a ka dawmi cu ka nawl a ngaimi kha an si tiah a ti. Ka nawlbia a zulmi cu a ka dawmi an si ti Bawipa Jesuh nih. Ka nawlbia a zulmi cu a ka dawmi an si ti. Cucaah dawtmi hna, nawlngeihnak cu khamhnak a muru taktak hi si. Dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih mah tluk in a nunnak le mu a zeizong vialte nganh tak loin ti ko usih ti a kan pek i mah tluk a kan dawtmi hi ti nang le kei zong nih ti kan dawt ve awk khi a si. Cu kan dawtnak cu a nawl kan ngeihnak lawnglawng in Bawipa kan dawtnak hi kan langhter khawhmi cu si ti kha van chim ka duh. Cucaah nawl ngeihnak lam cu nawl ngeihnak cu khamhnak muru taktak si. Kha a si ahcun Zeitindah Khrih chungah hin kan hmunh zungzal khawh lai? Zeitindah Bawipa Jesuh Khrih chungah hin kan hmunh khawh lai? Mi hi biahalnak a tam ngai. Zeitindah Bawipa Jesuh Khrih chungah hin kan hmunh khawh lai? Tahcun mi cheu nih cun mu thlacam thla ka cam deuh ahcun Bawipa Jesuh Khrih chung ka hmun lai an ti. A cheu nih cun Bible ka rel deuh ahcun Bawipa Jesuh Khrih chungah ka hmun lai an ti. Natein kan zoh philhmi cu ti Jesuh nih ka nawl nan ngeih ahcun ti cu mu Bible nan rel deuh thla nan cam deuh cun ti lo cu ka nawl nan ngeih ahcun kan dawt hna nak chungah hin nan um lai ti kei zong ka pa chungah ka um bantuk hin a ti kha zoh hmanh u Jesuh nih cun a ka dawmi paoh nih cu ka bia khan ngaih lai, annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu zeitinti an sinah kan ra lai i an sinah kan um lai tiah a ti. Hika hin pehzulh tein Bawipa Jesuh chungah kan um khawh nakhnga dingah cun Bawipa Jesuh Khrih a nawl kan ngeihnak lawnglawng in pehzulh tein um khawh si timi kha van chim ka duh. Tahchunhnak kan lak hmanh hna lai mu. Hi ka thlacamnak tlang hmanh ah hin ti tahchunhnak ah he tiah thla a cam ko Bible a rel ko nain tlang si ka nawl ngai lomi cu kampi nih tlung hna seh ti an um ko cu. Hi kan an ra le mu Bible zong an rel ko thla zong an cam ko nain ti tlang sikan te hi an zul duh ve lo cu a cheu khi le hi cu no an um kho lo ti nawl an ngeih lawng lawng an um kho ti nawl an ngeih lo cu an um kho lo ti. Kan upa pakhat hna cu tlang ah ra le kei cu service ah i tel ka duh lo ti. Kai pum la lo ti. Zing le zan kai pum la lo le ka khan ah khin thla ka cam la ti. Bible ka rel la ti. Kan pi nih cu si cu inn ah va rel ko ti. Inn ah va cam ko ka hin um hau lo ti. Service nei tel duh lo ding si ahcun khan chung i Bible ka rel la thla ka cam la na ti ko ahcun inn zong ah va cam ko ca ti. A lawiter ko cu. Kei chim duhmi cu ti atu zong ah khan ti zeitindah Bawipa Jesuh Khrih chungah kan hmuh khawh lai. Michir nih cun thlacam deuh, Bible rel deuh kan ti men lai. Nain Bawipa Jesuh Khrih chung kan hmuh khawh nakhnga ding cun a nawlngeihnak lawnglawng an si kho timi kha chim ka duhmi cu si. A nawlngeihnak lawnglawng in. Cucaah dawtmi hna, Bawipa nih amah nawl a ngai lomi cu upatnak a pe hna lai lo. Laksawng zong a pe hna lai lo. Zeitluk an ṭhat zongah, zeitluk an fim zongah Bawipa nawl an ngeih lo cun Bawipa nih laksawng a pe hna lai lo. Cucaah dawtmi hna, Bawipa nih cun nawl a ngaimi lawnglawng kha laksawng a pek hna. Khrihfabu cawlcanghnak ah hin kan i tel tuk nain ti nawl kan ngeih lo ruang kan ṭhang kho bak lo. Khrihfa upa kum 30 ṭuan cangmi zong an ṭhang bak lo. Mino upa ṭuanmi zong, pray and worship a hruaimi zong minung tam tuk hi kan ka ton cang hna. Khrihfabu chungah cun an i cawlcang tuk, an pum an i pe tuk nain zeiruang dah thlarau le an ṭhan khawh lo, nawl an ngai lo cu teh. Nawlngeihnak lawnglawng hi thlarau lei ṭhannak lam si cu dawtmi hna. Mino mino kan unau pakhat nih a ka ti cu siama a ka ti hawi ka ti ah niruk ni khi hla kan cawng i hla cawn lawi pa kan hei ding cu mu hei ka ti cu mu kan hei ri i kan i ti a thaizing lungfim fim lo hla kan hei hruai hna. Khrihfabu dihlak ka ti lo mu. Mah bantuk zong can rak um ve le si lai cu a chimtu an um ahcun mu kha. Cucaah ni nah minung tampi cu Khrihfabu ah kan i pumpe tuk nain te kan ṭhang lo. Kan ṭhang lo zeiruah nawl kan ngeih lo caah cucaah a donghnak ah Jeim nih cun ralrinnak a kan pek. Jeim nih cun ralrinnak a kan pek. A bia a theimi lawng si loin a bia a tuah dingmi kan si zia kha Jeim nih cun ralrin a kan pek i a donghnak ah Jeim kha van kau usih mah hin ka van donghter lai. Jeim dal khat caang 20 le caang hnih, Jeim dal khat caang 20 le caang hnih, a bia kan theih poah ahcun a za tiah nanmah le nanmah ka i hleng len hlah u, a bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti. A bia kan theih poah ahcun a za tiah nanmah le nanmah ka i hleng len hlah u, a bia cu a tuah tu in tuah deuh u tiah a ti. Hi kan Jeim nih ti ralrin a kan pekmi cu a bia a theimi lawng si loin a bia a tuah dingmi kan si. Pathian bia a tuahmi na si ahcun dawtmi hna zei thil na tuah poah hlawhtlinnak na hmuh lai. Bawipa nawl ngaimi na si ahcun zei bantuk thil na tuah poah ah hin hlawhtlinnak na hmuh ko lai. Ka dawtmi hna Adam nawl ngeih lonak le kanmah nawl ngeih lonak nih zeidah a chuahpi? Thihnak kha a chuahpi cu mu. Cu bantuk cun Jesuh Khrih nawl a ngeihnak thawngin le nangmah le keimah nawl kan ngeihnak thawngin Pathian he remnak kan hmu ṭhan timi te kha van chim ta ka duh. Pathian nih kan i pehtlaihnak a cat cangmi kha mu ai peh tonh ṭhan timi te kha van chim ta ka duh. Cucaah cun hi vawlei hi vawlei ah thluachuah phurtu thluachuah phurtu kan sinak lam cu nawlngaimi nu mipa kan sinak thawngin a si lai. Hi vawlei ah thluachuah phurtu kan sinak lam cu nawlngaimi nu, nawlngaimi pa kan sinak lawnglawng hin thluachuah phurtu kan si kho. Thluachuah phurtu kan si khawhnak lam cu nawlngaimi nu, nawlngaimi pa kan sinak lam lawnglawng in thluachuah phurtu kan si kho lai. Cucaah dawtmi hna, nawlngeihnak chungin laksawng a um timi te chim ka duhmi cu si. Bawipa nih amah nawlngaimi cu laksawng a pek hna. Cucaah Bawipa Jesuh, Pathian nawl na ngeihmi lungput kha ka cawnpiak ve tiah thla kan cam ta hna lai mu. Van ka zul ta u. Bawipa Jesuh, Pa Pathian, nawl na ngeihmi lungput kha ka cawnpiak ve. Bawipa Jesuh, Pa Pathian nawl na ngeihmi lungput kha ka cawnpiak ve. Bawipa Jesuh, Pa Pathian nawl na ngeihmi lungput kha ka cawnpiak ve. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak himin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Surforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nihin cu ti i hell kha a um ti lai lo mu.